Okay. Good evening, andũ makwa. Good evening, President. Thank you for coming. Mwoka ũmũnthĩ ũsu. Ũũ wetawa Dennis Mũtukũ, na nthũkũmaa na kĩsese kĩ nguma mũno vyũ kya Athiani FM. As you all know that Athiani is a pure Kamba radio station, so don't expect me to start talking about English, lugha sya kũya nza. Nĩenda kwĩtha nĩ brief nĩ kenda nĩthiĩ ĩmwe straight to the point, na ti kĩndũ kĩngĩ ngũneenea. Eka kĩla kĩndũ ũneewie nambĩĩsya kũya kĩkwĩtwa Syũkĩle Music Premier League, na ti ĩndĩ yambĩĩsya oyu. Nĩenda kwa mĩtũkĩ nĩ kenda nambo mũtavya o ũndũ kĩndũ kĩĩ kyambĩĩsye na vala idea ĩno yaumie, ndĩnauma o kwa mĩtũkĩ kana ĩkauma mwaka ũũ navĩtũkie. Namyambĩĩsye tene mũno vyũ. Nũndũ no ngwatie kwĩw'a andũ angĩ meũneenanga o kũũ, o kũndũ kũũ, everywhere. Yes, I'm the one, game ya Music Premier League yambĩĩsye ngĩthũkũma Royal Media Services. Na asindi ma mbee ma game ĩno, ũmwe nĩ Kativui, ũla wasindie kĩkombe kya mbee kuma nambĩĩsya game ĩsu yĩtawa Music Premier League. Na ndyambĩĩsye ĩthaũ yĩĩ, mbeenĩ naĩ namba kwambĩĩsya ĩthaũ yĩngĩ ya ũsoma cards. Ala maikw'o ĩvindanĩ yĩu mũlilikana kwethaa na Salams Club, Salams Club kuma different Salams Club nini organizations. So nasietae studio. Embo nĩ Wote Salams Club, Ĩthanga Salams Club, makoka studio, na ndikwĩa soma takwa. So angĩ maisoma maivũvũta. Ũngĩ aisoma, asu maisindana. Kĩlavu kĩĩ kĩisinda kĩĩ. Lakini wesa kwĩthĩa mũndũ ũla asindaa vu, asindaa kamota. I remember, ve mũndũ wĩtawa Steven Makau, ũsu asindie redio. Nũndũ namba ĩmwe asindaa kamota, namba ilĩ redio, na namba itatũ aisinda kĩsululu. Ve mũndũ wĩtawa Alex, ũsu nake asindie kĩsululu. Na Sakei wa Mathangathĩ nake asinda kamota. So tũmota twasindiwe twĩlĩ. Ĩraundi ya mbee, kamota kasindwa nĩ Sakei wa Mathangathĩ. Redio yasindwa nĩ Steve Makau wa Ĩthanga. Kĩsululu kyasindwa nĩ mwana wĩtawa Alex. Raundi ya kelĩ, kamota kasindwa nĩ Esther Wangute. Ũsu aĩ shambiki wa Mombasa Salams Club. So, vau angĩ asu angĩ ndiũmalikana nũndũ no tene. Lakini wesa kwĩthĩa nĩvalika ngananĩo mbingĩ sya kana, oh, wĩsĩ nithyĩ twĩnthaa tũmũtũmĩte, tumĩtye o mbesa, kamota kaetwe tũtee, tũaane, so nona vaĩ ve kwĩsa kũkĩla mpaka woi, naũngamya. So naũngamya ĩsu, nĩw'o ĩndĩ kwokie promulgation, katiba keũ, na Uhuru Kenyatta alika silikalĩnĩ, na katiba kaimbya. Lakini nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnapĩndũa ngana, nũndũ syĩndũ ila syaĩ mbyũ ĩvindanĩ yu, vaĩ katiba kaimbya na silikalĩ nzaũ, na katiba kaimbya, na mũvĩla wa EPL naw'o washikĩte vibaya, ũkethĩa ũme mekũnanĩa ngũmi kũu ilavu. Na pia nao ũpande wa wathi weethĩa andũ measya, "Ĩ Ken wa Maria, Kativui, Katombi, Vuusya Ungu, tũyũmanya nũũ, who is who katika kĩwanza." Nasya ĩ, no mpaka numye andũ aa vaaya kwa EPL, maneenee EPL ya show yakwa. Lakini nakwa nĩngwenda kũvanga o wathi Ũkamba. Ĩndĩ ndimavangĩ kĩu, no nambie ũseũvya silikalĩ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa amũika ala matesĩ silikalĩ ũndũ ĩoperateaa, nĩmamanya silikalĩ ĩoperate ata. Na naseũvya silikalĩ. Naseũvya silikalĩ, nĩnatangasiwe na ĩla naisye ũu, mashambiki masya, "Twĩka president, nenda ũndw'ĩkĩthye minister, nakwa ndw'ĩkĩthye minister wa kĩĩ." Yes, amwe maĩ o vaa, ũmwe, we have minister here, no kwĩsa ũmũtavya nĩwoo. Lakini yu wesa kwĩthĩa ĩvindanĩ yu naseũvya silikalĩ. Na mpaka yĩ full, yĩ nthĩnĩ, yĩ kĩla kĩndũ kyonthe, na mpaka PS, ma judges, na kĩla kĩndũ kyonthe, na MPs nĩ mashambiki. Mpaka speaker asakũwa wĩtawa Ngũlũka. You know, all these things I'm saying, andũ asu me ovo, you can just go and look for Ngũlũka, mũkũlye people like Ken wa Maria, ũmakũlye kana masindie, Kativui ũmakũlye, you people I know, you know them. Na ũkũlye mũndũ wĩtawa Kativui kana nĩwe wakwatie kĩkombe wa mbee. Na aatĩĩwe nĩ Kĩthungo. Kĩthungo akwata ngitaa, lakini namba itatũ, unfortunately, ofisi ndĩumĩtye. So, namba itatũ aĩ Katombi. No kaisyo nge mũndũ ĩvya ĩvindanĩ yu, yĩilye mũthemba ũsu. Na ĩndĩ toka tavanga ya kelĩ, Kĩnyambũ oka namba ĩmwe, Ken ya Maria oka namba ilĩ, namba itatũ, Sanita kana ka Viki. Kuma vu, ngemu namba kũũngamya. No ũndũ wa itumi itekũeleeka. So, ĩla nĩnathamie kuma kwa Royal Media Services, noka ĩmwe kwa ĩmwe, Athiani. Mwaka ũsu wa 2023, ndyaananga ĩvinda, naandĩkĩa management proposal, and I want to thank them, our CEO, our MD, All protocol observed, wote wa Athiani. Nũndũ wa kwĩthĩwa mayavũthya proposal yakwa mamĩtĩkĩla o kwa mĩtũkĩ. Na tavanga mathaũ. Na ndaminĩte mwaka Athiani FM. Tanengana kĩkombe kĩngĩ kũya Matu, Imperial Lounge. Kyathi na Kaewa, na kuma vu Kaewa atw'ĩka mwaki, akana, ambata mpaka kũũ ĩũlũ, no mũthĩ ũsu inĩtwe station syonthe. So, kĩu nĩkyo kĩtumi kĩnene mũno vyũ kya mathaũ aa. Number two, nĩenda nĩmũtwae o kwa mĩtũkĩ nũndũ ve angĩ ngwenda ũma introduce vaa. Kĩtumi kya mathaũ aa nĩ kwĩthĩwa ve aini mokaa mũndũ akaina wathi mũseo, na ũyĩsa kwĩthĩa ndaĩsa kumĩla vandũ. Nũwainie, aina vaa wĩthĩa nĩwakũna o vaa kĩlavu, ũyũ wakũna ngalĩko ĩyo ĩngĩ, lakini ũyĩsa kwĩthĩa ndũnashika. So mwini ũsu nĩwe ngwenda wĩse kwĩthĩa nĩweka, nĩwambata. Yu ta Kaewa nĩwakũnĩte wathi, lakini wesa kwĩthĩa nũkũjaribu atangazi maimwingi no. Lakini mũthenya ũla wesie ũnewa namba yakwa na angũnĩa, na namwĩta, na namũkwatania na Mũkamba Mũnjanja. Ũsu nĩ mũtangazi mwenzangu, lakini ethĩawa station ĩngĩ, na Mũkamba ndambũma kya osa Kaewa amũinterview katika station itũ Athiani, na Kaewa ĩndĩ kuma vu mathaũ avikie episode ĩtheo, ethĩa mathaũ maendee, mayambĩĩsya, na alika asinda. So, vate ũmwe mũseo mũno vyũ nĩ wa kũkĩlya aini asu, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmambata vandũ matonya o namo kũĩthya andũ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ tai o mĩtũkĩ, nũndũ ve na ngewa ya audition, na ĩsu nĩkwatw'e nũndũ nĩ na chairman vaa, ũla nĩ Willy Lombe, nĩngũma introduce baadaye, ĩla namba kũtavya ũndũ kĩndũ kĩĩ kyambĩĩisye. Na nĩneenea mathaũ aa ma 2024, Syũkĩle Music Premier League, eh? So, nambĩĩsye na president kwamba ũnominate nzama ya kũũngamĩa ũsakũani. Na nominate commissioners, ambapo nĩ namo vaa, na namina ũma nominate, namatũma kũla kwĩ mashambiki katika page ya Athiani. Nũndũ syĩndũ ii syonthe, na nĩngwenda kĩla mũndũ ethukĩĩsye nesa, nũndũ vai kura ĩkwĩsa ũkũnĩwa nza wa page ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Syonthe, kĩla mũndũ ũla ũkwenda kũparticipate katĩ mathaũ aa, whether you have a brother, a sister, ũnũ participate kana wĩsĩ nĩ artist wĩ vaa kĩndũnĩ kĩĩ, no ũjoinie kana wamba ũfollow page ya Athiani, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa wĩna mwanya wa ũvote direct. Okay? So, namina ũnominate commissioners. Namatũmie kwa, na magazetiwe mekĩwa ĩkanzetinĩ, ĩkanzeti yitũ nĩwĩsĩ nĩ kwĩkĩa katika page yitũ, nĩ kenda mashambiki ĩndĩ ma approve. Angĩ makambĩĩsya kwasya, "Sawa, Kaslim, so long as e nthĩnĩ, asu ni sawa. Mbora tĩna Chebukati ũla waorganisĩte ila ingĩ, ĩ sawa." Kwoou katika followers ma page yitũ, ma approve mashambiki. Not me. That was not my job. Ũsu waĩ wĩa wa mashambiki. Na nĩkyo ũkwona kĩndũ kĩĩ nĩkĩnengete mashambiki mũno vyũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ona methukĩĩsye nĩmekũon the program, makew'a ata yoo, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ate tu share program nĩ namo. So mamina kũ approve aa wene nĩ namo vaa. Kĩndũ kĩla mamina ũlika ovisinĩ. Ĩndĩ yu nĩmosa ovisi, so kĩla kyapenie nĩ kũmantha link. Na link ĩsu yatũmawa katika page ya Athiani, eh? Nĩ kenda artist me register mo ene. Emba wĩtawa Kaoni Boys Band, ũkaandĩka Kaoni Boys Band, masyĩtwa makwa nĩ ngania, numĩte area na namba yakwa ya simũ nĩ ĩna, na nĩngwĩtĩkĩla mathaũ. Ĩsu tiyo ĩnaamũa ũla ũnũũtw'ĩka mũsindi kana ũla ũnũũtw'ĩka nĩwalika ngemunĩ. Ĩsu ĩnethaa yo ya ũtetheesya commissioners kũmanya mũndũ ũũ nĩ wa kuma kaunti ĩva, na kũmanya mũndũ ũũ aumĩte va, na mbandi yake na namba yake ya simũ ĩsĩthĩ nĩtonya kũmũkwatya kwa mĩtũkĩ tamwenda. So kĩu kyakũnĩka. Number three, twasyoka ĩndĩ twavingũa myanya ya nominations. Artist maitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmanengwa nominations. Ti nyie nĩnekaa, president ndena watho ũsu. Nominations inekawa nĩ mashambiki mo ene. Mo ene. So band ĩmba yĩtawa Yekanga Boys Band ĩnaproposeawa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kamene kana Mũsembi kana kyaũ, ĩkaproposewa mala maingĩ. Yu kũu naĩ wĩa wĩ laisi mũno vyũ kwa commissioners masisya mbandi ĩno ya proposewa na andũ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ĩsu kamba ũmĩkĩa vu ya proposewa na andũ aingĩ. Ĩla ĩngĩ makaisi ũu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmasakũa namba nzeo. Na iwo ũnonie mamina ũsakũa ĩndĩ ĩla tiũmĩta 24 nominees makwatĩkana kwa nzĩa ĩsu. Nĩendee na ũkũtavya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamanya ĩndĩ ũndũ kĩndũ kĩĩ kĩendete na kĩthĩtwe kĩ open kwa kĩla mũndũ. Ĩ ti game ĩnĩ ũniũsu nye. Wamina kũfollow page ya Athiani, wĩtha wĩna mwanya wa kwĩtalĩla kura, wa kwĩsyaĩsya kĩla kĩndũ kyonthe kĩla kĩendee katika mathaũ asu. So number four, committee nĩmo manavetie mbandi isu tũkokomanĩasyo vaa matukũ 31st next week vaa Hotel Connection, nĩkenda ĩndĩ wĩse kwĩthĩa ĩndĩ nĩmakelwa tũkwate mbandi 16 ila ikalika katika competition. Kwoou audition sikekĩkĩa vaa Mũlolongo, Hotel Connection kwa Mwangangi, kenda ĩndĩ tĩsakũe team 16, na team 16 isu tĩkathi nasyo studio ĩndĩ mathaũ makambĩĩe officially matukũ 3 September. So, nĩ kenda tũminĩkĩlye ngalĩkonĩ ĩsu nĩsembe o kwa mĩtũkĩ na ĩvinda, nĩendaa ũtangaasa kana ala manakwatie mwanya kana makwata vaati malike katika, ma qualify kũka katika audition, tĩũnengete nginya wa kwambĩlĩĩlya matukũ 26 mwei ũũ. Nĩ kenda ethwa ndũkwĩw'a wũka audition, ũtũtavye kwĩ tene. Tĩũnengete mwanya ũsu, nũndũ kĩĩ ti kĩndũ kĩna dictator, nĩ kĩndũ open kwa kĩla mũndũ, na kĩndũ honest kwa kĩla mũndũ. So we want you to communicate earlier. Matukũ 26 ũtwĩe, nyie nditonya, ndiĩka ata, ũitũngĩa mashambiki maku mũvea ala manaũthongie vu, nũndũ ti nyie, na ĩndĩ we nĩtũkwĩtĩkĩla wendi waku. So, kenda nĩwĩsĩ wĩ mũsakũe vu katika timu isu ya andũ asu 24, na nũkwĩw'a ũtetovoa, wĩna mwanya wa kwĩsilya mpaka matukũ 26. Matukũ asu mamina ũvĩtũka, ndwĩtha ũtonya kuma katika ĩthaũ nũũvangwa, ona thani wookusya. I think ngalĩko ĩsu ĩtamina. Na o ndikũna kaũndũ kaini, ndimũlikania ĩndĩ requirement ila inendekaa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmalika. Kĩndũ kya mbee, ĩnaĩ lasima wĩthĩe wĩ mwene mbandi. Wĩ mwene mbandi. Ndwĩtũtũmĩa mũndũ mũthenya, emba nĩwasinda na ũtũtũmĩĩte, ũũ nĩwe ũnũũkũna solo wa rhythm, wa bass na wa ithembe, na ũngĩ wa kwinĩĩa. Nawe ũilyĩ vaaya ũkwete ũnyw'a, mbandi yaku ĩkũnĩwe kura ĩsinda, ũilyĩ nthĩ, avana. Kũu kyu kinatimie ĩtasya nĩ lasima wĩthe wĩ mwene mbandi. Ona etha ala angĩ nũkũĩvaa wĩka ata, lasima wĩthe wĩ mwene mbandi. Number two, yĩ lasima mũndũ w'onthe ũla ũsakũĩtwe vau ethe ainĩte mbathi, nũndũ matukũ aya kwaki kuma kaseti, ethe ainĩte mbathi itatũ kũthi na mbee. Three songs kũthi na mbee. Number three, yĩ lasima ũla ũlikĩte vau ethe ena ũkũũ wĩ mbee, wĩ over 18 kwa ũkuvĩ. Ndikatw'ĩke tĩkĩte syana kũũ sya sukulu syũsoma. That is not good for the station and for the show. Namba inya, nĩtĩnawetie kyu, tĩnawetete o ĩngĩ mwambĩĩsyonĩ, ngasya nesa kana mũndũ w'onthe wĩtha athaũkie kana aparticipatie mathaũnĩ ma Syũkĩle last year, ndeĩ na mwanya ũsu wa ũlika ĩngĩ vaa. Mwanya ũsu nĩwaĩle ũnenga mũndũ ũngĩ, waitha waumĩie quarter finals, waitha waumĩie semis, ndwĩ allowed. Ve andũ mana propose ya Kaewa, maka propose Kanyongonyo, mbandi sinatwaa ina ivo mathaũnĩ. So isu commissioner maitũ manaleile. Masya nũndũ wa kwĩthĩwa mana ivo, mayĩntha mevo. Na ona pia, tikasyoka tikaumya mwĩao ũngĩ wa kana, ketha wĩ artist na wĩ katika another mathaũ angĩ maendee kũndũ kũngĩ, we cannot allow you to join us. Wĩ artist na nĩwa proposiwa nĩ mashambiki, lakini wĩ kũndũ kũngĩ, wĩ in the middle of mathaũ angĩ maendee kũndũ kũngĩ, tũyĩ tũkwĩtĩkĩlya. Nũndũ ndwaĩle kwĩntha ũtonya ngalĩko ĩĩ nĩweteele na ngalĩko ĩngĩ weteele. So twentha twĩ andũ reasonable kwa nzĩa ĩsu. Kĩla kĩngĩ ngwenda kwasya nĩ kana nomination inekawa nĩ fans kana mashambiki more than 10. Wa propose nĩ mashambiki more than 10. Angĩ mana propose nĩ 20, 30, lakini wĩ more than 10, ũnenthaa wĩ sawanĩ. Either kwa simu, phone calls, katika radio, ila inakono, yani simu ila inakonawa katika radio. Ũnethaa waĩlĩte kwĩntha wa propose na andũ zaidi wa 10, kenda wĩse kwĩthĩa onaku tiikwĩkĩa vu ĩndĩ maũndũ maku me sawa. Na yu nĩ kenda nĩte chairman ona tanamina ndambĩte ũminũkĩlĩlya, nenda kwamba kũweta kĩndũ kĩmwe vaa, na nĩkyo ngwenda mashambiki mũmbĩthukĩĩsye nesa. Na nĩenda kwasya ĩthaũ yĩĩ ya Syũkĩle Music Premier League ĩyambĩĩa. yĩndetea marafiki mĩthemba ĩtatũ. Three types of friends. Na friend number one, ethaa ne ũla friend honest, genuine friend, someone who can advise me genuinely, positively, yani someone who is open to me, and that is where I belong. Twĩthe ti ĩmwe tũkwatĩanĩe, ũte na ũndũ nakwa, you are my real friend. Okay? Friend number two, this is the one who says, "You know what, Mr. Dennis? I have chosen to ignore you. I don't want anything to do with your program. I will never advise you, and I am not there. Whether you are going to succeed or fail, it is upon you. I have chosen to ignore you." Still, that is fair. Wĩ rafiki wakwa. Ve rafiki ũngĩ namba itatũ. And this is the one who says, "You know what, Mr. President? I hate you. I dislike whatever you are doing now. Your content, your plans, I hate you. And I hate even your program. And even apart from disliking you, I will cause you problems. We will always conflict." Sawa. Since it has not come from me, then still that is fine. Kĩndũ kĩla kyakwa ndonya kwĩka nĩ kũ make sure nesa kana nĩna build capacities ya kũ contain problem isu we ũkwĩw'a twenda ũndetea. Yes. Kũu marafiki asu me atatũ, shambiki wakwa, ũla wĩsĩ nũtambũaa Athiani na nũtambũaa Syũkĩle, na wĩsĩ nesa kana isu nũkũikwata, na nĩtũũkoma nasyo, na nĩtũkũi contain problem isu syonthe. Lakini ndisyoka nasyo. I'm not in control of what somebody is thinking about me, planning against me. Ĩndĩ ve kĩndũ kĩmwe ndonya kũ control. And this is about this Syũkĩle Music Premier League. Nobody will disrupt this competition until the end. And if anybody attempts, ona ndiminĩkũlĩĩlya vau vangĩ. So, eka nĩvikye ovu na ndiasa nesa kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩũthi nesa ũndũ vaĩlĩte, na mũingwata kw'oko, na mũyĩeka na siasa, ala mwĩ maikũna siasa, eka nĩna mavoko nĩ siasa. Vai mũndũ ũtesĩ kana ninyie nookie na idea ya kũsindanĩthya aini Kenya na Ũkamba, na vai mũndũ ũtesĩ nesa kana ninyie nambĩĩisye silikalĩ Kenya ĩno, mũtangaasi ũla ĩ silikalĩ, na hiyo ndio hiyo. Eka inose mwathoni kana nĩ introduce mũndũ ũyũ, Chebukati ũyũ nĩwe Willy Lombe, esikanĩte Chebukati nũndũ nĩwe chairman wa commissioner. Nĩkenda a introduce commissioner ala angĩ, na ndambĩte kũmũ introduce ti nake mũndũ ũkwĩtwa minister wa trade. No neno ndatĩka ĩmwe wĩta masyĩtwa, na wĩta nĩwe minister wa kyaũ katika Syũkĩle government. Thank you, wa. Good evening. Good evening. Kwa masyĩtwa nĩtawa Peter wa Mũsyoki, kana ĩsyĩtwa ĩla ya mashambiki Singalame. Nĩ Singalame. Kwa Athiani kana kwa Syũkĩle nĩ minister wa trade. Sawa. Nĩsyo wona name this. Any question? Yes. Ũsyoka ũkaweta vala umĩte, mistake, ũkaweta nini yaku. Yeah, nĩtawa Nana, kuma Nana Vibes Media. Na ĩkũlyo yakwa nĩ last season ya last time, kana masindano ma last time, nĩta witnessiie kana kũyaingwa mwini wa mũndũ mũka waĩ masindanonĩ, if I'm not wrong. This time nĩtũkwona nĩmwĩkĩie. Namo mwĩthĩwa mũimamakĩa ũndũ ũmwe na marking scheme maisindana na aũme, kana mo mena ipengele syoo specific sya kũmamakĩa? Okay, thank you so much. Yu nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno vyũ. Ateo yĩona kasoro kaini. Kasoro kaini nĩ kwĩthĩwa last time, kwanza yu mũsindi namba, ũla wesaa ũtw'ĩka mũsindi aĩ mũndũ mũka. Nĩkwatya vaĩ madam wetawa Kavalũkũ, Ellen Kavalũkũ, vaĩ aĩ mathaũnĩ. Na kwanza weethĩa atialya ũveanau alike kĩvĩlanĩ. Kwoou ngalĩkonĩ ĩsu, no twasyaĩtye ũvande wa aka, na nũndũ no nĩsĩ wĩ mũndũ mũka, no nĩsĩ no ũtetete aka, kĩĩo kyaku bado no tikĩw'ie, na nĩkĩw'ĩkie nĩ commissioners, 'cause vau ve na aka karibu elĩ ala masakũĩtwe me katika timu ĩsu ya andũ 24. So, ũndũ nĩwetie nesa nasya kana kĩndũ kĩĩ nĩ free na nĩ kĩu respect kĩla mũndũ w'onthe vyũ akame vau. So yu akasya onamo mevo, Madam Nana, onamo nĩmekĩe vitii mekase nũndũ vai syĩndũ sya mana mavotiwe. Kavalũkũ ĩla ĩngĩ did well. Ayambatie, ambata, ambata, wesa kwĩthĩa andũ vaa mathelĩte ũthelea. Aũme makĩtĩte, angĩ mandaa kũ withdraw ĩ game katĩ masindwa nĩ Kavalũkũ. So I think onamo asu maminie kũkwata bahati ĩsu. Nĩkĩtonya kwĩtha o kwao kĩo kyaĩlu. Thank you. Any other question? Yes. Nĩtawa, please, Abedi kuma Abedi Musau YouTube. Yes. Na ĩkũlyo yakwa nĩ ĩkonzanĩte aini. Yeah. Labda ve aini matonya ĩtha manominatiwe na mũndũ ũkethĩa mekwĩkũlya ve vata wa mwaũ, vata mwaũ labda nĩende na mathaũ aa, maybe vai kĩndũ nĩ benefit. Labda maybe nũndũ wa experience ya maybe mathaũ angĩ wĩtha asindanie vandũ akona ĩte fair kana ate benefit kĩndũ. Ũtonya kwasya ata kwa, ũtonya kwĩa ata aini ala me nthĩnĩ wa masindano kana ala masakũĩtwe nthĩnĩ wa nomination ici? Okay, thank you very much. Waze wĩtawa ũ? Abedi. Abedi Musa, okay, Mots, okay, sawa. Kĩu waweta nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno vyũ, lakini nĩkwate nĩtatĩte na ĩandoo kiasi o vaa. Nĩkwĩthĩwa nĩtĩtaisye nesa na nĩ kĩndũ kĩtũĩte katika ĩ sheria, tikasya, ve aini ala manethaa vo last year, masyũkĩle nao. Natasya, ĩmwe nĩwavikie vandũ, either round one, round two, semis, quarter, ndwaĩle kwĩthĩwa wĩvo. Mwanya ũsu ũnewa o mũndũ ũngĩ. Tow'o nĩngĩ. Natasyoka ĩngĩ tetha ti open, natasya nesa nũndũ wa kwĩthĩwa ti respect yo kĩla mũndũ wĩsĩthĩa nĩwakwata chance. Kwĩ aini mathaũkaa station, either station ingĩ kũndũ kana ilavu kũndũ masindano. Namo masindĩwa oku. Asu ti aethaa mo vaa kwa Athiani. Nĩkwĩthĩwa kũndũ kũngĩ tinthaa tĩsĩ walanio woo. Nĩwĩsĩ vaa kwitũ ĩmwona, kũla kũngĩ kwĩthaa commissioners. For God's sake, vaa nĩwona commissioners, they are here. We have Chebukati, we have CEO, mwenye anawakilisha serikali. Tuko na chifu, kwanza oyi nĩwe. Actually, eka nĩkũkwotie vaini. Ĩyo, nĩ vana ĩkwani katĩ wa mwini wĩtawa Tawa, na ũngĩ wĩtawa Nditũ nĩ Yema. Na ndinew'aa nyie ta mũndũ, ta president, ndinew'aa ũndũ kĩndũ kĩĩ kĩvangĩtwe, na ũndũ commissioners makwa mathũkũmĩte, na ũndũ manangie ĩvinda mai select team isu. Ndikwonaa wĩ waĩlu mũndũ ũngĩ aete issue. Lakini jamaa wĩtawa Reuben Mutua a raise issue kwa commissioner ũũngamĩe civil rights. Nake aete report kwa CEO ũla nĩ mwakilishi wa serikali, Kaslim. Na ma discuss na Chebukati chairman. Lakini wethĩa nĩ nĩpwa Ruto kuhusu ila bill. Ajie, kĩndũ kyu kĩende kĩili ũu, nũndũ yu tiisyoka na ĩtina, nũndũ tiatĩe timeline. Lakini nĩmesio nzukuma mambĩa, "Mister President, you know what? No mpaka wambe kwĩtĩkĩla Zakayo, shuka. Kĩndũ kĩĩ tĩkara. Tia, kĩla mũndũ eanĩwe." Nĩ kenda ĩndĩ yu, nĩvo Joy ũfailiie, kwani atũmwa kũla kwĩ Chief Justice Kĩo, nake Kĩo avanga kũsila ĩkoani nesa. Avanga ndeyĩsila aa masinde commissioners. Na ndeyĩsila president asinde. Na ndeyĩsila Reuben ũla ũwakilishĩte ĩkoani asinde. Na ndesila Nditũnĩ asinde kana Tawa. Aasya nĩ kenda kĩla mũndũ ethe e mwĩanĩe. Ĩkoani yu, commissioner masyokee. Asu me elĩ matũngwe. Mashambiki nĩmo maamũe nĩmekũendeea kana mayĩendeea. Na kyu icio kĩkiwe. Na twetha tĩ free kĩla kĩndũ kyonthe na aũme masya, mashambiki masya maendee. So, nĩwona ũseo wakyo. Kwoou ala mevo ala tĩnaisye, ve andũ me kũndũ meũthaũka. Ala mbaĩ wathaũkie kũndũ na andũ aa wona wakuwa naĩ, nũndũ kũyaĩ maybe justice kana kyaũ. Nĩkyo tĩnanenganie mwanya ũsu tasya, ũkavaa. Lakini kentha nĩwĩsĩ wĩ vandũ, na we in the middle of competition, mwa tĩikwosa. Nĩngĩ nĩyu ũkasinda ĩ, no isinda vaa ĩ. Na tiivanga syathi mũthenya ũmwe, amwe maivanga kũ, yu wĩyaani ata. So wethĩa kyu, kĩla mũndũ nĩwaĩle kwĩthwa atonya ũkĩelewa. Na nĩngĩ tatio kĩilyo ũu. Any other question? Maybe ya mwisho, kuna ingine moja? Ya mwisho. Another one? Ni mimi tena. Sema. Nana. Niko na swali. Uliza. And with all due respect, tunaomba tu tujibu kulingana na your level. DJ Biado nĩwaannounceĩte kana nũkwĩthĩwa ainengwe mĩio ya wĩa December, na tikwĩsĩ ta president. Ĩvinda yu, mathaũ makethĩwa maendeeye, nĩ kwona kĩndũ kyu ta kĩkatatisa ũndũ ũla ithyĩ tĩkaendeea ũkwĩta. That is, okay, it was supposed to be a question for another day, but nũndũ no wakũlya, I think issue ya kwĩtha president, ya kwĩtangaza president, tondũ no wewe na ũtavĩ vaa, ũsumbĩ wakwa ndũnoka oyu, ũsumbĩ wakwa wookie 2013. In fact, na Uhuru Kenyatta ailika silikalĩ, I don't know where my brother was at that time. So, mashambiki nĩwĩsĩ nĩmesĩ. And number two, silikalĩ yakwa, mũndũ ũla ũtonya challenge silikalĩ yakwa is only one person, the sitting president. In fact, ona Mr. President akaemwa nũndũ ũnaemiwe. Na aingũnĩa simũ, aimbĩa, "Hello, kijana, nasikia uko na serikali yako hapa ya Shando. Mi naona wamenishinda, nikitoka unaweza shikilia?" Immediately. Nosa kwakya ũkethĩa mbunge nĩyusĩe. I'm answering you. Mbunge ĩkausũa kwakya. Minister wa trade nĩwe evo nĩmwamwona. Ũsu akalika kwa trade. Chebukati wakwa akalika vo. Commissioners makalika. Ministers ala angĩ onthe makalika. Ũkona andũ ala mevetangĩte kĩla mũndũ wothe. Inspector wa polisi akalika. Na silikalĩ ĩthĩendeea vate vandũ ve vacuum. Na nyie ndiya kavyũ na ndikwata kavyũ. Na ndioswa na mũsavara ndiondoka. That is me, the president of the people of Ukambani. My question is, my dear brother, yu ũketwa nĩ Ruto ĩ, ũsumbĩke ĩ, ndwĩ minister, ndwĩ PS, ndwĩngwa cabinet, ndwĩngwa inspector general, ndwĩ mkuu wa majeshi. Sometimes, na ndwĩngwa opposition, inye nĩna opposition yĩtawa Mambo Nthia, Raila wakwevo. So you, me, sometimes let us be. Na by the way, ndisyoko nĩsũngĩo vau, no nasye nesa kana kwĩtwa president ti kĩndũ, kwĩyĩta president ti ũndũ mũthũku. Nũndũ ena plan ĩla yake. Taw'o nĩngĩ, tondũ nakwa naethaa na plan yakwa, na plan yakwa yaĩ ya nĩsomethye andũ katiba maelewe. Ndiakwĩa silikalĩ yakwa yookie ĩvinda ya Uhuru. Like for example, andũ aingĩ nĩsĩ mayĩsĩ katiba mũno vyũ. Katumbi, ũmũnthĩ ũsu, mkuu wa majeshi anyuva wara. For example, nĩkenda ngũelesye ũmanye kĩla kyatumie nĩseũvye silikalĩ. Mkuu wa majeshi anyuva wara. Vau nĩ vakya. We mwene wakũlya kũlya yu. Mkuu wa majeshi anyuva wara. Answer me. Nĩkwatuka. Ya? Oh, nĩkwatuka. Wewe mũndũ ase kwatuka. Ewa abasembeto. So yu kĩtumi, ehe. Anyuvawa kũlingana na ranks syake sya jeshi na vala ũvikĩtye mavia make na anyuvawa nĩ president. Nĩwavalũka, anyuvawa nĩ president. But listen, kangũsũngĩe nĩkenda ũmanye kĩla kyatumie nĩseũvya mindo katiba ĩsu. Mkuu wa majeshi anominĩtĩawa nĩ Defense Council na ĩnominĩtĩaa atatũ na maitwawa president. Mũsumbĩ nde ũndũ wĩka, no asakũie ũmwe katĩ wa asu wanewa nĩ Defense Council. So syĩndũ isu isyo syatumie nĩseũvye silikalĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ waelewa. Kĩla mũndũ nĩwamanya, Katumbi nĩwamanyaa, Nana nĩwakwatĩaa na ũla ũngĩ ũtekwenda. Kwoou ndyaseũvisye silikalĩ nĩyĩte mũsumbĩ ou, naseũvisye silikalĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ na amũika maitũ nĩmasoma kyaũ, nĩmasoma ũndũ vailye. Na nengĩ nĩsyoka nĩmine, ndyasya, asumbĩ nĩ aingĩ, asumbĩ nĩ aingĩ, ve main president Ruto, ve president wa LSK, eyĩtawa president, ve president ũngĩ wĩtawa wa koti, Madam Koome, no president wa judicial. Twĩna president wa soloist, wĩthwa vaa evo. Twĩna president wa comedy. Twĩna president wa solo, Ũkambanĩ, o evo. Na ethĩĩtwe tu na itumi syake. Lakini the only president who can challenge me is only William Samoei Ruto. Thank you. Sasa tunaweza kunywa chai hapa. Thank you. Then tukunywe chai.